Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe posisi ka troh bak air terjun Sijuek tingkat 2 beuh. Nyan murni that mantong. Ha, nyan posisi. Nyan rumoh kakek. Nyan pat nyan dari kota berpuluh tahun ka. Nyan pat geuduek ngon ibadat geuh keudroe geuh. Nyan beuh. Sekian nyoe lôn jak teumpat lé keudeh. Lôn peuleumah nyoe bak ureueng droen. Nyan meunyoe peureulèe neujak, andeuk neujak. Nyan beuh. Nyan kan tameunuju. Nyoe bunoe lôn ék rak nan kah. Nyan, jadi rak noe meunuju nyan ban ié putéh nyan jeureunih. Nyan lhok nyang adoe. Nyan kah. Dan nyan pat posisi air terjun yang sangat murni. Nyan posisi ié. Nyan. Nyan, mari, tajak keunoe teumpat laju. Nyan ban suasana. Nyan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nyan ban keindahan, keindahan alam Sijuek atau Kapur. Nyan ban. Nyan suasana. Nyan meunyoe kamoe lheueh likot. Nyan ban keadaan. Allah ya Allah. Balong lheueh butoe kali nyoe beuh. Nyan ban. Nyan ban manyang kuasa Po teuh. Nyan. Nyan. Nyan nyang lhok, nyang lhok that nyan pat bak ié ijo nyan, nyan, nyan. Nyan. Nyan keuh ban keadaan air terjun Sijuek. Nyan, suasana nyan ho mengalir dan nyan ho meutingkat-tingkat. Nyan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.